The Bloop es un sonido hasta ahora sin fuente conocida, que fue grabado en el fondo oceánico del Pacífico Sur en el verano del 97. Fue registrado por una serie de micrófonos submarinos distantes entre sí por más de 5.000 kilómetros de distancia, que fueron usados durante la Guerra Fría por Estados Unidos para detectar el tráfico de submarinos rusos en el Pacífico Sur. En el verano del 97, pese a que la Guerra Fría ya se había dado por finalizada, los hidrófonos continuaban siendo usados por NOAA. Y fue cuando, tras una revisión de los registros, se encontraron una serie de sonidos de ultra baja frecuencia que duraban unos 7 minutos. Esto fue lo que encontraron. Se ha postulado que el sonido podría provenir de un animal, ya fuere de una especie desconocida de pulpo o calamar gigantesco, o de una nueva especie de ballena gigante, aún más grande que la ballena azul. Sin embargo, no existe entre los cefalópodos conocidos ninguno cuya fisiología le permita producir este tipo de sonido. Y un cetáceo más grande que la ballena azul tendría que subir a la superficie para respirar, con la posibilidad de ser observado por el ser humano. Hasta el día de hoy, no existe explicación del origen del sonido. Los esfuerzos posteriores para investigarlo han sido infructuosos, ya que no se ha vuelto a oír desde el 97. Muchas especulaciones se han hecho, pero nos queda la duda de si podría ser un animal más grande de cualquiera conocido, o podría ser algo más allá, algo desconocido que aún se encuentra oculto en las profundidades más oscuras del océano. Si te gustó el video, dale like y suscríbete. Sígueme en Twitter como @creepypastas es. Muchas gracias por escucharme y nos veremos en otra historia.